Paling jauh dibawa sama laki aye ke warung jamu, dicekokin jamu masuk angin gak beres. Udah baik, disuruh nyuci baju lagi sama laki aye. Bangetan emang. Tapi sekarang nyanyi masih pada ada? Masih ada di Hongkong. Di Hongkong ngapain? Nikah sama orang Hongkong. Sukses sih nyala di Hongkong ya, seneng-seneng. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Ayah, siapa mereka? Lancang sekali mereka masuk ke istana. Ini baru mau dijelaskan. Paduka Raja, ini adalah pengacau kerajaan yang dibilang Pati tadi. Jadi kalian ingin mengacau di kerajaan ini? That's right! Nama aku Sarini. Aku yang bakal menjadi ratu baru dan menguasai kerajaan ini. What? Kanda mau nikah lagi? Kalau aku ingin menikah, aku pasti mencarinya yang layak. What? Pergi kalian dari sini. Udah. Pokoknya aku bakal menguasai kerajaan ini. Dengan kekuatan sihir mereka, akan kukalahkan kalian semua. Ayah, gimana ini? Kakek, datanglah. Hah, Cebol? Apa itu Cebol? Kakek Cebol. Wahai kakek, tolong usir mereka dari kerajaanku. Mereka ingin mengacau di kerajaanku. Siap, saya akan mengusir mereka semua. Baik, tutup odol. Cepat. Udah, kalah aja deh. Udah tua juga ntar tulangnya pada patah. Lawan kek, jangan takut. Kamu meremehkan kekuatanku. Badanku memang kecil, tapi kekuatanku besar tidak seberapa. Ghost, kalahkan dia. Kuat banget sih dia. Penasehat, bagaimana ini? Tenang, aku punya strategi baru. Ada strategi? Iya. Ini baru penasehat. Langkah 1000, kakak bobur, kabur. Ayo, Kek. Hei, kok kamu ngajak-ngajak saya? Saya sihir kamu. Gue galak banget sendal wadrop. Main bawa-bawa aja emang oleh-oleh. Oh ilah, bunga matahari aye udah berkembang. Cakep banget ya. Kalau mau berkembang, bunga deposito, jangan bunga gituan. Emang abang punya deposito. Lagu. Del, makanan burung udah mau habis nih. Nanti lu beliin lagi di pasar. Iya, Beh. Beh, lanjutin obrolan kemarin malam. Emangnya bener ya pernah ada kejadian orang nggak balik di hutan larangan itu? Iya, pernah. Kok kagak bisa balik sih, Nyak? Kuncinya hilang kali. Mana ketehe. Tapi Babe sering ke hutan itu, tapi kok bisa balik? Babe lu tuh nyari kayu bakar cuma sampai perbatasan hutan, kagak nyampe tengah. Dia kan takut sama macan. Emangnya Nyak kagak takut sama macan? Kagak lah, macan ketemu Nyak ngajak nongkrong. Emangnya Nyak punya ilmu ya buat nakut-nakutin macan? Bang, kalau Nyak mah nggak punya ilmu nakutin macan, tapi nakutin babe. Nyak nih beneran macan. Macan, manis dan cantik. Nyak dulu mantan model nih. Nyak, lu tuh emang jelmaan macan. Siluman macan dong, Be. Buktinya babe nemuinnya di hutan. Jangan nyelak nyandiri. Iya, Nyak, maaf. Lu sih. Ih, Babe kan juga ikut-ikutan. Pak RT! Pak RT! Aduh, Pak RT. Gawat, Pak RT. Ih. Aduh, ayo lemes, Pak RT. Pak Ali kenapa? Gawat, Pak RT. Anak ayah pergi ke hutan larangan. Si Sekar berubah jadi burung. Hah? Si Ramdan berubah jadi patung. Dia disihir kali itu sama penyihir entu. Ih, serem. Udah, Pak Ali. Jangan ngedeprok begitu kayak anak hilang beneran. Duduk, duduk. Berat banget lagi. Duduk, duduk. Aduh, Ayah jadi khawatir sama anak-anak Ayah. Eh, lu bertiga jangan sampai main ke hutan larangan itu ya. Iya, Nyak. Ayah ngerti banget perasaannya Pak Ali. Anaknya berubah jadi patung sama hewan, wah. Rasain banget. Jangankan ngerasain, mimpi aja kagak pernah. Yaudah, kalau begitu kita ke hutan larangan sekarang, ayo. Eh, harus ada rencana dulu. Jangan main asal pergi-pergi aja. Harus ada pening-peningnya dulu. Nyak, planning, bukan pening-pening. Ah, itu maksudnya. Jangan modal nekat doang. Abang mau ame Pak Ali berubah jadi hewan, jadi patung, gantiin patung selamat datang ame pancoran. Ah, Pak RT, ayo Pak RT selamatin si Sekar Pak RT. Dia berubah jadi burung, ntar ditangkap orang gimana? Sabar ya, Pak. Lah aye, paling jauh dibawa sama laki aye ke warung jamu, dicekokin jamu mas pangi juga beres. Udah baik, disuruh nyuci baju lagi sama laki aye. Bangetan emang. Tapi sekarang nyanyi masih pada ada? Masih ada di Hongkong. Di Hongkong ngapain? Nikah sama orang Hongkong. Sukses sih nyala di Hongkong ya, senang-senang. Anaknya di sini ngutang sama rentenir. Nih, duitnya. Abis itu lo jual sawah lo. Terus lo bayar utang lo sama Nyai Banda. Terus lo bayar juga utang lo sama gue. Sisanya lo beliin kebun buat usaha lo ya. Aduh, makasih banyak ya Ki ya. Iya, sama-sama. Kalau begitu, ayo berdua pamitan ya Ki ya. Nih, permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya banget. Yang ngutang ke Hongkong. Hah? Tapi jadi pengen ke Hongkong. Hah? Ngapain lo? Lo cikician lo? Lagu Cina. Wong weng, wong makan ngek ngek. Nyonya ada di dalam. Mari, Pok, masuk. Emas. Perlu dibikinin minum nggak, Nyai? Nggak usah habis-habisin gula. Wow, magic rumahnya. Duduk. Apa kabar Ki Demang? Nyi Demang? Baik. Wih, hebat banget nih. Tamu masuk didampingin ame pengawal. Biasalah, tamu kan kita nggak tahu niatnya apa, jadi kudu dijagain. Ayo permisi ke belakang dulu. Mau ngeliat kebun singkong. Takutnya lama nggak ditengok berubah jadi kebun pisang. Ada urusan apa nih? Mau nagih pajak bulanan, Nyai. Minta pajak melulu, nggak ada hal lain apa selain minta pajak sama orang-orang kaya seperti Aye. Lah, kan emang aturannya begitu. Di mana kita tinggal, kita kudu bayar pajak. Apalagi kan harta Nyai Banda ini bejibun. Jadi kudu dipajakin semua tuh. Mungkin kalau Aye nggak bayar pajak, Ki Demang sampai pegawainya di kantor desa nggak bakalan bisa gajian kali ya. Yaudah, tunggu bentar ya. Sini. Nyonya lo gayanya spa. Ah, biar aja biar denger dia. Jangan lah, gitu ah. Gak apa-apa, kita juga kesel sama dia. Gaji saya 3 bulan belum dibayar-bayar. Iya, sama saya juga. Sebelumnya gaji saya juga dibayar sama hasil kebun. Kalau dia makan ikan, kita cuma dapat tulang sama siripnya doang. Akrab nih kusak-kusuk. Boleh minta buahnya nggak? Oh, boleh minta buah. Satu aja ya, jangan banyak-banyak. Mimi. Anak apa cucu nih? Anak, Nyai. Anaknya cantik bener, kayak nggak cocok nih jadi anaknya Ki Demang. Anak pungut ya? Iya, anak pungut. Baru pungut dari pohon jambu yang jatuh. Mohon maaf, nggak bisa. Mending selesain dulu urusan pajaknya. Iya, takut banget. Nih, aye bayar. Buat bayar pajak setahun. Aduh, Nyai, makasih banyak. Apa sih? Tangan lo, mau berangkat ngaji lo. Udah aja lo. Udah, ayo diselesaikan nih urusannya. Makasih ya. Solo. Ayo. Yuk, mas ini. Eh, Apel. Jagain tuh, jangan ada tamu yang masuk. Heh, masku yang halu. Aku aja kondangan pakai tas kresek. Dari mana brandednya? Eh, kamu bener-bener nggak bersyukur ya? Hah? Ingat gak? Waktu kamu ulang tahun, aku beliin kamu apa? Baju kan? Oh ya, aku Nah, kamu pernah beliin baju Iya. aku pas ulang tahun. Iya, Baju itu. Batman kan? Iya, kenapa kamu nggak pakai ya? Waktu pas karnaval, hah? Salah sopo. Iya mas, salah aku. Maaf ya mas, aku yang gak bersyukur. Aku yang gak mau pakai baju Batman pas karnaval. Besok-besok beliin baju Hulk yang sobek-sobek. Ya sudah, aku kasih sarung kamu, aku sobek-sobek, lalu kamu pakai, oke? Ide cermelang. Emang hidung aku tembus kumis itu? Penyet-penyet mulu. Ih, ah, udah sana. Berantem mulu yang ada. Ibu kemana? Ibu harus pergi, jemput ayahmu. Jemput ayah. Doro Jamilah mau kemana? Aku harus ke hutan, Bo. Aku harus cari tahu dan memastikan kalau suamiku memang benar-benar tewas. Tapi Pak De nggak melihat jasad Mas Abdul toh? Jadi aku harus memastikan kalau Mas Abdul benar-benar meninggal. Terus apa? Lapangan futsal. Wah, nyewa sejam loh. Maksudku hutan seluas itu mau nyari jasad Mas Abdul kemana? Kemana aja? Sebelum aku melihat dengan mata kepala dan mata kakiku sendiri, aku nggak percaya kalau Kang Mas Abdul sudah tewas. Bu, Udah, Bapak kek temani sana. Nggak usah. Pencarian ini mungkin bukan sehari dua hari. Jadi kalau belum jelas keberadaan jasadnya, aku nggak pulang. Nenek, ibu pergi ya. Hati-hati ya, Doro. Doro, hati-hati Doro.